Hello again, friends. Today we are going to read a book in Spanish, and it is called Los Colores. ¿Te gusta la fruta? También hay muchas clases de fruta. La fruta de invierno y de otoño es diferente de la primavera y verano. Piensa cuál es la fruta que más te gusta. ¿Sabes qué color tiene? What's your favorite fruit? Do you guys know what color your favorite fruit is? Let's see. We have a banana, yellow banana, red strawberry, red cherries, a green pear, oranges, a yellow lemon, amarillo, yellow. Seguro que en muchos de los cuentos que te han contado aparecen pollitos, little chickens. ¿Te has fijado en que siempre son de color amarillo? Luego, cuando crecen, cambian de color. ¿Has estado alguna vez en una granja donde hubieron pollitos? Have you guys ever been to a little farm where they have a bunch of little chicks? Little yellow chicks. Here we have some yellow lemonade. A yellow star and a yellow sun. Naranja. Orange. ¿Comes naranjas? Gracias a las naranjas nos resfriamos menos, así que deberíamos comer muchas. Si pides que te ayuden a preparar un jugo de naranja, podrás ver qué color tiene. ¿Es también naranja? You guys like orange juice? They're drinking some yummy orange juice. We have some yummy carrots that are orange. And some pretty little orange flowers. Rojo. Can you guys guess what color this is? Todas las marquitas son rojas. Cuando hace calor, huelen por los campos y caminan por las hojas de las plantas. El tomate es también de color rojo, o lo es el limón. Here we have some red tomatoes, a red ladybug, some red paint, a red balloon. Looks like they're going to pick some fresh tomatoes. Rosa, pink. Los helados de fresa son de color rosa porque se les añada un poco de leche y como la leche es blanca, cuando se mezcla con el rojo de la fresa del color rosa. ¿Te gustan los helados? ¿Cuál es que el más te gusta? Let's see what kind of pink stuff we have. We have pink socks, some pink pretty patterned paper. Ooh, some beautiful pink roses. And they're making a pretty pink poster. Marrón. Can you guys guess what color this is? Siempre decimos que los árboles son verdes. Pero además de las hojas de los árboles tienen tronco. El tronco, which is the trunk of the tree. Es de color marrón y es de madera. Hay muchos animales del color marrón, como los zorros y las ardillas y los osos. So some animals with the color brown is a bear, we have a fox, and a squirrel. Verde, beautiful green. Ya hemos llegado al verde. De color verde son las hojas de los árboles, la hierba y muchas cosas más. También son de color verde las ranas que te dan grandes saltos con sus patas traseras y por la noche croan, es decir, cantan. So some green things we have is snakes. Green ball.
Looks like they went to the little farm again. And they got, what did they get? Those look like some green pears. Our grass is green too. We play in the grass. Azul. El agua limpia es transparente, pero cuando hay mucha la vemos de color azul. Por eso decimos que el mar es azul, lo mismo que los lagos y los ríos profundos. También el cielo es azul. We have some water in the ocean. That's blue. The sky is blue. Looks like maybe we have blueberries. Violeta. What a pretty color. Uno de los colores del arco iris es el violeta. One of the colors of the rainbow is purple. Ahora que conoces los tantos colores, ¿podrías decir cuáles son los del arco iris? We have a pretty purple umbrella. Looks like maybe these are some purple grapes. And then we see a beautiful rainbow with all the colors. We have red and orange and yellow and green and blue and purple. So in Spanish, rojo, naranjado, amarillo, verde, azul, and violeta. And that completes our color book in Spanish called Los Colores. Hope you guys enjoyed. Adios. Hasta luego.